Biyag ti tao. Kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotiag salaysay, idi nakipag nakiti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin ka bagis, danag mo na yan. Asino ko matagtitinulong ngay no saan na tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Sikalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamat abumaknang kami. Ay, dumting tulat taday ta, akabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngayon, adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taore ka sa no ti ayat mo abumaknang, no di mo matdanggaya ni ti aramid, awan servina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang nga dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Ingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mataramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, Ipag. Wen, ala, siyak ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka matipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balayo nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog na madamdama. Ala. O, kaya mo itong harod mo ito nagiti kakanakan. Mangantayon, tabagis. Wan Manong. Parbangon mo gaya man. Nasa pa pa bakit? Hindi ka pa bumangon. Ana, asin di agwalwalis. Kat parbangon pa ilaon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Nagdagat na di akabsat mo. Mababahinak pa yan o daduma. Tadandan ni iso amin. Hindi mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat mat tan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, idi ubing kami pa Ay kat, nagnakam siguro iso agimagat. Sa bagay mat kandiya. Isa baybay am laeng, no kaya't trabaho dito balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka, marigatan ka na dito trabaho dito balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay am ti kabsat ko, no kaya't nakaatulungan. Alangarot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sana pala, tadanit siyang agluto. Ay, Manong. Mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw. Ha? Ayun, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat namin impalagip. Kam amok lang amin itagsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mo, Tisha. Bakit? Ayaw ni Tisha. Nakaturog pa ilaeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabiing. Anya? Napuyatan nga tawan no madetirit na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. O sige, tenak man kita ni Tisilad na. Tisha, aldawin. Agreeing ka, antayin ka mga anon. Apay adi ka bumangon. Madeti bagbagim? Wan nga rod Manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya. Saan mo't ngam, banog ko la siguro dahito Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha?
Da kayo man pala tagluto tamad mariti bagig manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngaminan latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ija silid na. Ay napo. Naurnong ija igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog ba na? Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim maget. Ngamit ha, rumuaran ti pudno nga ugali na. Huwan nga ron. Nadlaw kumot na ita. Kunaklan no agtultulo yan ti kinagagat na. Gamsan mo't kaya. Ay, bagaam to jay kabsat mo. Naimbagkin ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa eh. Banag adyak kayat ang mapasamak, lakay. Tisyang, tulungam ni manang mong agluto. Uwan manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldreta. Wow, naiima sa manong. Ay, pasensyakan manong May laklak ahma ko na paggasgastusam. Awan po yung aming trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang ba't di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapaap mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at tarim maanam tiyang eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayam amok. Noanda pang isarkan nakin ka at trabaho. Tidya, nga laang dagito'y jak us-usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo tala dagita. Iso nga, itad ko kan atap na daw saram. Alakat, thank you amanang. Ken dagito'y pa ini, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagituyan. Ay, thank you manang Ay no, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak ngamin no makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na. Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasi tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot nakababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak ta umayak man dumawat iti kwartayo. Dakpay nasingir tin lakok nga abak ken laya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran. Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kada Manong Lando, ta ibuy-buy dan tumanan. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minan. Dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho.
ti masapulak dito ngay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko di syudad. Nauma akong dito probinsya tatang. Kaya't mo ti agwaitress ti siyang. Ha? Sa dino manong, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant, Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro da manong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi, I-submit mo to para iti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Ay, sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo ija kusina. Oy, mga ni tilitson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangpet na alit John. Ay, ang dagayam insangpet na amasida. Hanggang di na inrori di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso ang matang itilitsyon. Malitikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Alala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupa na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ni, apay damdamaga manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Na umadanin ti Judith ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak langan ti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Saan na ka mo napapanawan? Basta pumanawak kon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak diti syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito balay. Baya man, nung kasta ti kayat ng aramidan. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga timakuna ni tatang. Ibagak to ti agpaiso ka ni tatang bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang ko. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko balay dita nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noon da mo mapagabangan ditoy. Ay, awan napuno amin. Hangam no kayat mo. Umay kag naudan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray bayad ka laang ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid, iti kaanakak. Katulong da ka dita nana? Kaslakastan, natutali katulong. Ta, antidakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida. Ay, sige nga rod nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang.
best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay di ta balay ti kabsat na. Uray, agkasilid kamin at ang nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino kabsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito eh. Kasta ya. Ay kat makamukha na na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayam ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanya tayo ta. Oh, makitam. Nasing pati ka anak ako nagtumay. Wan nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta kay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo dito eh. Apay na yapin manaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti standby ka, nagkabang ka kadakwada. Gamidantan trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan damanong baw. Sana tila pakigigyanan kita. Timon sa pamam mo, tapag nanaidam. Ay na, mammo. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po ta bakit. Kita ang basa ti siya. Di ka basta talak iti di mo ang amaw. Narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramidot. Hoy, Tishan. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datala ang magtiadda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Iso asi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagita ay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan nyo ti bag ko. Pumaraw ka langan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulundak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti uray 1 week inya manong. Tag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mirin na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito eh. Kababayin ngamin ti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakita. Ada ka di kabsat mo, Nitisha? Oo, sir. Apay ka di tikabsat ko. Mapukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di ka matanagan. Tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan nakmutlaang iti kwarta ken alahas. Ken iti siyang ti atapag ang nangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan matgayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabkabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa'y niti siyang. Oh. Iso niti siyang. Tiag tatakaw, sir. Saan? Saan ang agtatakaw sir? Awan amok dita. Kasaunay apa nagsangsangit ko iti daydagon daway. Tanagdanag akiti usto. Tatamok talaga mapabasol akiti jakmat inaramid.
Ngam ti pagyamanak na duktalan mo't lang tagpayso, kat napanatnakan anina na Rosana ti nagtakaw. Jako nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti biddot ko, kat manipo di din, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kabsat ko, para iti magastos iti balay da. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. Diyos tagninay ti tunggal maysa.